Hari ini kita hadir dan kumpul dalam rangka maulid. Bu, kita maulid tiap hari, dari musola ke musola, dari masjid ke masjid, dari majelis ke majelis. Ini baru pada nyampe jamaah. Ya, mubalig baru pada nyampe. Mubalighah. Mau datang belakangan sih mubalig namanya. Bu, jadi maulid ini kita setiap hari, setiap waktu kita maulid. Ya, Pok. Ada yang nanya, nenek-nenek nanya sama saya, "Tad, maulid siapa yang nyuruh sih, Tad?" Bocah. Nenek-nenek nanya. Nenek-nenek, siapa yang nyuruh kita maulid? Ternyata yang nyuruh kita maulid hakikatnya Allah Subhanahu. Wah, terbang. Ibu mah enak ada atapnya, saya wopuunan. Iya, bagian dah. Emang nasib kali. Bu. Jadi maulid yang nyuruh hakikatnya Allah Subhanahu. Ini bukan ceramah, ini mah kita kongko aja ya. Ayatnya jelas, kita udah hafal semua. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun. Jadi kalau secara nggak langsung Nabi Allah nyuruh kita contoh tuh Nabi. Udah apa po gantian ngomong ah. Kita ngomong aja kongko. Nih. Emang kaum Hawa begitu bang. Kita kan laki nih kaum Adam. Adam itu emang Adam, ketahuan mingkem Adam, anteng bapak-bapak mak. Ini kaum Hawa nih, Hawa, ayo mau. Nih, Bu. Jadi yang disuruh kita buat maulid, yang nyuruh langsung adalah Allah. Ada yang nanya lagi, kalau emang kita suruh nyontoh Nabi, kan nabinya kudu ada. Mau lagi cing? Ada aja iklannya. Lu kamera dilindungin dah. Air katanya, iya air bang. Air nih, air belum. Jadi orang kalau ngiatin saya, po, ngiatin dia. Jalan-jalanan aja. Nih. Jadi kalau nabinya udah enggak